Tinaimbag adamag kas insurat ni San Matthew. Iti may kasangapulong at 5 a kapitulo. Ti panursurong empatawid dagiti amma. Napan ken ni Jesus dagiti sumagmamano a Pariseo ken mamaestro iti linteg a nagapu ijay Jerusalem ket sinalusud ta ken kuana. Apay aditong palen dagiti adalam ti panursuro at tinawid tayo kadagiti kapuunan tayo. Saan nga umiso ti panagbugoda kadagiti imada sakbay amanganda. Ket da kayo insumbat ni Jesus. Apay asalungasing ninyo ti bilin ti Dios kapulaeng iti ayatyo amang tungpal kadagiti panursuro yo. Takinuna ti Dios dayawem da amam ken inam. Ken ti agsao iti dakes ken ni amana wenno inana rebeng nati mapapatay. Ngem isursura yu, ano ibaga ti maysa a tao kada amaken inana at itulong na kumakadakwada ipainalangin iti Diyos. Saanen amasapol adayawen na ti amana iti kasta laksiden yu ti panursuro ti Diyos tapno suruten yu ti bukod yu a panursuro. Takayong agin sisingpet pudno unay timpadto ni Isayas maipapan kada kayo. Kuna ti Diyos, dagitoy at tao kun kunada adayawen da, ngem adayo ti puso da kanya. Awan serserbi ti panagdaydayaw da kanya. Gapo ta isursuro da dagiti linteg nga aramid ti tao, ket ibilang da abilin ko. Dagiti mangtulaw iti tao. Inayaban ni Jesus dagiti tattao, sana kinuna kadakwada. Denggen ken awaten yu daytoy. Saan ati ipaunig ti tao ti mangtulaw ken kuana, nudiket ti agrumwar itingiwat na. Napan ken kuana dagiti adalan na ket kinunada. Di mo kadi ammo a napasakitam dagiti Pariseo iti sinaom. Tunggal mula saan anya imulat ni amak sa dilangit maparot ko, insumbat ni Jesus. Saan nyo apakadanagan ida? Bulsek da amang idada ulo. Ket no idalan ti bulsek ti pada na bulsek matnagda iti adwa iti abor. Ipalawag mo man kada kami daytoy a pagsasao kuna ni Pedro. Kaya yu asawen nga ure da kayo di yu maawatan kinuna ni Jesus. Di yu ayaam at anyaman asumrek itingiwat ti maysa a tao mapan iti tiyan na ket rumwarto. Ngem dagiti rumwar itingiwat agtao da iti puso. Ket dagitoy ti mangtulaw iti tao. Tati puso ti pagtaudan dagiti dakes sa pampanunot amang iturong ken kuana a pumatay, pakikamalala, agderrep, agtakaw, agulbod ken mamadpadakes. Dagitoy ti mangtulaw iti tao. Ngem ti saan a panagbugo sakbay amangan saan nga isu ti mangtulaw ti tao. Ti pamati ti maysa a babae. Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar ket napan iti asideg ti Tiro ken Sidon. Napan ken kuana ti maysa a babae at taga Kanaan. Ken agneet iti dayta adiso ket kinunana. Apo anak ni David kaasyanak kadi. Linuganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan unay. Ngem saan asinungbatan ni Jesus. Immasideg dagiti adalan na ket kinunada. Patgamon ti dawat na, tadiket agikikis a sumursurot katatayo. Kinuna ni Jesus, na ibao naklaeng kadagiti nayaw awan at tao ti Israel. Ngem na panagparintumeng ti babae, ti sangon ni Jesus sana kinuna, tulungan na kadiapo. Saan narumdeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurwa kadagiti aso, kinuna ni Jesus. Agpaiso tako nam apo insumbat ti babae, ngem uray dagiti aso kanenda dagiti murkat amaregreg iti sirok talimasaan ti apuda. Iti kasta kinuna ni Jesus ken kuana, babae, dakkel ti pammatim, maited ken ka ti dawat mo. Ket iti dayta met lang nga oras, imimbag ti anak na. Paimbagan ni Jesus ti adu a tao. Pinanawan ni Jesus dayta lugar ket nagna iti igid ti dan-aw ti Galilea.
simang at itimay sa aturod sa nagtugaw. Adu at tao tinapan ken kuana. Nangikuyog da kadagiti pilay, bulsek, lugpi, umel ken adu pay a masakit sa daimpan iti sangwanan na. Ket piniimbag na ida. Nasdaaw dagiti tattao idi makita da a makasaon dagiti umel, nimbagen dagiti lugpi, makapagnan dagiti pilay ken makakitan dagiti bulsek, ket inday dayaw da ti Diyos ti Israel. Pakanen ni Jesus dagiti aguppat aribo at tattao. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana. Masyanak kadagitoy at tao. Tatalong aldaw dan ditoyan ko ket ita awanan ti kanenda. Diyak kayat apagawiden ida a sibibisin amangan no matalimo daw da iti dalan. Sa dino ti pangalaan tayo ditoy ket ditoy letang iti umanay akanen ti kastoy akado a tao kinan sinaludsod dagiti adalan na. Adda mano at tinapayo, dinamag ni Jesus. Pito ken sumagmamano babasit nga ikan, insumbat dagiti adalan. Imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti pito at tinapay ken dagiti ikan sa nagyaman iti Dios. Kalpasan na, pinispisi na san inted kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsog da. Upat aribo a lalaki tinangan malaksit kadagiti babae kinabing. Pito a basket ti napno kadagiti atnat da nga inurnong dagiti adalat. Pinagawid ni Jesus dagiti tattao sa limugan iti bilog ket napan iti sakop ti magadan.